chini media person rokno ang hambai, belai khe hambai ma yapharo. Tinini Korbuk political district ni wngwi chwng kaisa press meet khainani baidhyo wngkha. Tamo hwnmale chini Korbuk ni block committee ni wngwi kaisa oro khajakya, bini bagwi chwng chini district committee ni wngwi chwng press meet khainani baidhyo wngkha je block committee ni khanani hinwi. Chwng tini ro district ni char jona tongo, hinkhe chwng bini ageo bo chwng district ni president rok bai, hinkhe tai chini district ni GS rok bai bo chwng kok salaijak. Chwng 15-30 jona bai chwng hachal hachal ni bagwi nei chwng phaimiya, bini karonwi chwng mobile bai chwng jogajog khaiwi bok bai no salaijak. Hinkhe chwng tini oro main uddesho chwng tini oro phaimani karon chini Korbuk political district ni wngwi block committee ni kaisa khanani hinwi chwng oro udukta nagwi chwng oro phaijak. Chini oro ani gana o phaijak tongo chini political district ni Korbuk ni GS Amrit Chakma, hinkhe ani gana o phaijak tongo chini political district ni vice president Apruchi Mok, hinkhe tei phaijak tongo chini Mon Kumar Debbarma, chini Korbuk district ni member, hinkhe ani bumung khe Dulal Tripura, ang Korbuk district ni political district ni member. Hinkhe chwng tini sanani baidhyo chwng district committee wngwi chwng chini field no kaham khe swnamnani bagwi chini mass chwng block committee khana nango. Hinkhe block committee khajakya onek jaga o tongo, bini bagwino chwng tini kaisa kaisa khe chwng media person tei khai chwng sana naio, chini field o chwng kaham khe swnamnani bagwi bo borokno chongkhe hinkhe president chongkhe hinkhe kaham wngnai, bo borokno president khaima khe hinkhe chini field kaham wngnai, chini dophano thansa khaiwi chwng thansani yapri semanai, bini bagwino chwng tini press meet ma khaio. Hinkhe chwng bebak Korbuk district ni wngwi, political district ni wngwi, ironi je Korbuk district ni je local ni chini district GS ebong chini district ni political district ni vice president chwng bo bai jogajog khaiwi naikha je chini oro Hironmoy Tripura chini ADC nirbachon swkang bo president tongmani, bo sob jagano coverage khaiwi chini borok bai samung khaio, bini bagwino chwng bono rwkha hinkhe Korbuk district o chini dophano thansa khaimanai, chini dophano baksa yapri semanai, chwng thansani lama phaimanai hinwi chwng tini press ni swkango sawi ma rwkhlaikha. Hinkhe tabuk ang sanai, chwng prothom president hisabe block committee ni thansani lama phaimanai hinwi chwng tini press ni swkango sawi ma rwkhlaikha. Hinkhe tabuk ang sanai, chwng prothom president hisabe block committee ni, Korbuk district ni block committee president hisabe Hironmoy Tripura no president hisabe chwng district committee wngwi chwng somorthon khaiwi bono tini chongjakha Hironmoy Tripura. Hinkhe Khelarai Reang working president hisabe chwng bono chongjakha. Hinkhe tai kaisa khe, sorry, Hironmoy Tripura president, bini jaga khe Jenta Twisa, Korbuk, Khelarai Reang working president, Poschim Isasori, Molita Mohan Tripura vice president, Jenta Twisa, Korbuk, Surjo Manik Jamatia, vice president, Poschim Isasori, Bishal Debbarma, secretary, Poschim Manikya Dewan, Amit Tripura, secretary, Jenta Twisa, Shanti Priya Chakma, secretary, Patisori, Nokul Joy Reang, treasury, Pilon Joy Para, Deboram Reang, cashier, Poschim Korbuk, Haradon Tripura, member, Purbo Manikya Dewan, Uttom Kumar Reang, member, Korbuk, Sanjit Reang, member, Laugang, Chalangbai Mok, member, Aliamara, Sukhi Mohan Tripura, member, Silasori, Jitendra Tripura, member, Bogachotol, Priti Bhushan Chakma, member, Borobil, Gunabon Chakma, member, Uttor Eksori, Priti Mohan Chakma, member, Poangbari, Torendra Reang, member, South Ichasori, Krishna Kumar Tripura, member, Potisori, Mitrojoy Reang, member, Rambodro, Romesh Tripura, member, Gorakappa, Jodomoni Chakma, member, Lebasora, Monirai Tripura, member, Joleya, Kirit Mohan Tripura, member, Suknasori, Sumoti Kumar Chakma, member, Kaptoli, Bogendra Tripura, member, Magrum, Obiram Reang, member, Jenta Twisa Korbuk, Sondiram Debbarma, member, Torendra Reang, member, South Ichasori, Krishna Kumar Tripura, member, Potisori, Mitrojoy Reang, member, Rambodro, Romesh Tripura, member, Gorakappa, Jodomoni Chakma, member, Lebasora, Monirai Tripura, member, Joleya, Kirit Mohan Tripura, member, Suknasori, Sumoti Kumar Chakma, member, Kaptoli, Bogendra Tripura, member, Magrum, Obiram Reang, member, Jenta Twisa Korbuk, Sondiram Debbarma, member, South Korbuk, Joboraj Tripura, member, Salka Korbuk, Ranjan Tripura, member, Hajasori. Hinkhe total block member 31 jon. Hinkhe tini chwng belai belai khe ang chwng i list no samani bagwi ang koinai chini thansani mario baksa khaiwi changri khagwi thansani mario chwng chini borok dophano chwng Greater Tipraland ni bagwi chwng baksa khe samung tangnani bagwi tinini simi i je block committee chongjakmani bokno ang koinai samung kaham khe khaina bagwi chwng district wngwi o chwngno kobomung. Hambai, khulumkha. Media বাহিনী হামবাই। সবাইকে নমস্কার। আজকে আমাদের করবুক political district committee, আমি অমৃত চাকমা, আমি ডিস্ট্রিক্ট সেক্রেটারি। আমার সামনে আছেন আমার ভাইস প্রেসিডেন্ট আফরোজি মগ, আমার সামনে আছে দুলাল ত্রিপুরা, member, district member, আর এখানে আছে আমাদের মনমোহন, মন কুমার দেববর্মা, তিনি ডিস্ট্রিক্ট মেম্বার। আমরা এ যাবৎ ধরে আমাদের করবুক সাব ডিভিশনের মধ্যে একটু সমস্যা ছিল। আমাদের যে কোনো দূর দূরান্ত থেকে আমরা যে ডিস্ট্রিক্ট কমিটি আমরা একসাথে মিলামিশা করতে পারি না বিধায় এই মানে ব্লক কমিটিতে আমরা এতদিন পর্যন্ত আমরা মানে দিতে পারি না। এই জন্য আমরা ডিস্ট্রিক্ট কমিটি থেকে যারা যারা সিদ্ধান্ত করে আমরা মিটিং করেছি, মিটিংয়ের মাধ্যমে প্রেস মিটিং করেছি। প্রেস মিটিংয়ের মাধ্যমে এখন আমরা প্রচার করে দিছি যে আজকে আমরা সিদ্ধান্ত নিছি যারা আমাদের যে করবুকে তিপ্রা মথা বুবাগ্রার আইডিওলজি অনুসারে যারা কাজ করবে, এখন বর্তমানে এই জন্য আমরা প্রেসিডেন্ট হিসেবে হিরণময় ত্রিপুরাকে আমরা প্রেসিডেন্ট হিসেবে নিয়োগ করছি। এবং দ্বিতীয়ত, এখানে আমরা কোনো জাতি ভেদাভেদ করতেছি না, এখানে কোনো আমরা সমগ্র দল বিদল আমরা ভিন্ন করতেছি না। আমরা শুধু চাই যে ব্যক্তি আমাদের করবুক সাব ডিভিশনে কাজ করবে, এই ব্যক্তিকে আমরা যাতে দায়িত্ব দিয়ে, মানে সঠিকভাবে দায়িত্ব পালন করে জনগণ, যাতে আমরা সামনে আমাদের ভিলেজ কাউন্সিল 2023-এ আমাদের বিধান নির্বাচন, যাতে আমরা বুবাগ্রা, আমরা তিপ্রা মথা মানে জয়যুক্ত হতে পারে, এই আশা ভরসা নিয়ে আমরা আজকের এই প্রেস মিটিংয়ের মাধ্যমে আমি মিডিয়া ভাইকে জানাতে চাই, যাতে আমার যে বুবাগ্রা মহারাজা মানে আইডিওলজির অনুসারে যাতে আমরা দীর্ঘদিন যাবৎ আমরা আমার বুবাগ্রা যাতে যে লক্ষ্য উদ্দেশ্য গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড, এই হিসেবে আমরা কাজ করতে পারি। আবার আমাদের যে করবুকের যে যাকে দায়িত্ব দিয়েছি, president, vice president, secretary, member, যারা 31 জন নিয়ে একটা কমিটি গঠন করা হয়েছে, এই কমিটিটা মানে তাদেরকে এমনভাবে মানে তারা সিদ্ধান্ত করছে, যারা এটা করবুক সাব ডিভিশনে তারা ভালোভাবে কাজ করে, এই জন্য তাদেরকে আমরা এই কমিটিটা প্রেস মিটিংয়ের মাধ্যমে আমরা প্রচার করতেছি, যেন এটা যেভাবে করতেছে, যাতে আগামী দিনে পঞ্চায়েত নির্বাচন এবং 2000 বিধান নির্বাচন পর্যন্ত বুবাগ্রার তিপ্রা মথা উজ্জ্বল হবে, এই আশা ভরসা রেখে আমি আর বিশেষ বলবো না, আমার সংক্ষিপ্ত কথা বলে এখানে আমি সমাপ্ত করলাম। বুবাগ্রাকে নমস্কার জানিয়ে এবং তিপ্রা মথা আয়ুক লংথুং বলে আমার সংক্ষিপ্ত কথা এখানে সমাপ্ত করলাম। তোমার নামটা? আমার নাম অমৃত চাকমা, আমি আমি অ্যাসিস্ট্যান্ট সেক্রেটারি।